bhante. Tisaraṇena saha. Tisaraṇena saha. Pañcasīlaṃ. Pañcasīlaṃ. Dhammaṃ yācāmi. Dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā. Anuggahaṃ katvā. Sīlaṃ detha. Sīlaṃ detha. Me bhante. Me bhante. Tatiyampi. Tatiyampi. Ahaṃ bhante. Ahaṃ bhante. Tisaraṇena saha. Tisaraṇena saha. Pañcasīlaṃ. Pañcasīlaṃ. Dhammaṃ yācāmi. Dhammaṃ yācāmi. Anuggahaṃ katvā. Anuggahaṃ katvā. Sīlaṃ detha. Sīlaṃ detha. Me bhante. Me bhante. Yāmā vandāmi taṃ bhadantā. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagahaṇaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ no puññaṃ. Idaṃ me puññaṃ. Maggaphalañāṇassa. Maggaphalañāṇassa. Paccayo hotu. Paccayo hotu. Idaṃ no puññaṃ. Idaṃ. Nibbānassa. Nibbānassa paccayo hotu. Paccayo hotu. Imāni tisaraṇena saha pañcasīlena samannāgatā nissakarūṇamatiṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante. အစီအစဉ် 300 ဆရာတော် သံဃာတော်များက မေတ္တာသုတ် ပရိတရားတော်များ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါရန် ရိုသေစွာ လျှောက်ထားအပ်ပါတယ်ဗျာ။ မဟာဝိဟာရ သံဃာတော်တို့အား ကုဋေကယာ သီလ လှူဒါန်းပူဇော်နေကြတဲ့ အလှူရှင်မိသားစုတို့ ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်လည်းချမ်းသာစေရန် စိတ်ရည်မှန်း၍ ဘုရားမြတ်စွာ၏ ရွှေနှုတ်တော် မေတ္တာတော် ပရိနိဗ္ဗာန်တော် ဥပမာ ဒါနစ၍ မေတ္တာသုံးပါး ဘုရားကိုယ်တရား ဘုရားကိုယ်ဉာဏ်တော် မေတ္တာသုံးပါး ဘဝတကာ မင်္ဂလာသုံးပါးတို့ကို ကရုဏာရှိစွာ မေတ္တာအားဖြင့် ချီးမြှောက်တော်မူကြပါဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Cái sư tụng kinh á, chắp tay lên, cái sư tụng kinh á. Ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo. Yathānubhāvato yattha devadhammeti vipallaṃ. Yañca devānuyoṃ santo saddhehiva padādhikaṃ. Dukkhanupaṭiyoto sabbapāpepi na khamati. Evamādisupetaṃ parittaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yattha bhaddaṃ bandhamatthu samijjhā. Tato hotu sabbaso sabbaso sabbabuddho paṭimāni. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiriyaṃ caratiseso vā sayaṇo yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Etena saccavajjena vatthummaṃ bhavatu. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā sattā atthi asaṃhiraṃ.